بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аборт этмек. Яшны, китапларда языла, 4 айда сонг къурсакъдагъы яшгъа гире жан. Аллагьу Таала ругь гийдирте. Шу 4 айдан сонг эгер бир адам къурсагъындагъы яшын тайдырса, шу адам адам оьлтюргенни гюнагь языла шогъар. Амма 4 ай болгъанчагъа, Аллагьу Таала жан салгъанчагъа шону тайдырмакъ, о да макъталмай, къардашлар, о да сёгюле, амма гьарамлыкъгъа гирмей де, амма оьзю карагьат деп санала шону. Бир адам бир узрусу бола, бир ярамайгъан ишлер бола, масала, шо, масала, тайдырмагъа тюшюп къалса да шону, шо адамгъа тайдырма ихтияр болажакъ, карагьатлыгъы булан бирче 4 айгъа гиргенчеге. Амма 4 айдан сонг шо адамгъа узрусуз адам оьлтюрген бола. Узру нечик бола? Узру, масала, ондан салынгъан бир-бирине яш къала яда анасы къала. Докторлар айта, яш тайдырсанг, анасы сав къалажакъ, эгер тайдырмасанг, анасы оьле. Озокъда, Аллагьу Таала ону оьлтюрегенде, тиргизегенде, амма шо докторлар мекенли шогъар токъташса, шо вакътиде, къардашлар, тангала яшын тайдырмакъ деп. Шо дазугъа етишсе яш таймагъа, о гьарамлыкъдан гирмежек. О неге тюгюл эсе, анасын сав къоймакъ учун о яшын тайдырта. Амма дагъы положениеде, дагъы гьалларда шо яшын тайдырмагъа 4 айдан сонг уже гьарамлыкъгъа да гире, адам оьлтюргенге де санала шолай.